takukti bukuk chong norok chai damang tini belai no kirma chinjake gari thuda lai Brok Thoika tei tini belai no kirma chinjake gari accident ongoi baksang ke sakdu khumangkha tei baksang ke Thoika obono tui no takukti bukuk chong bo jagao accident ongkana tei accident ongoi sabu Thoikana tei sabu bajikana tei bo jagao accident ongkana abon rok joto saimano muchugo ke please off video no last page jot nai tongdi tei si channel ta phone subscribe khai kongke tabuno subscribe khai rodi hinke phaide to lok tini jing off video ni bisingte kaham ko saimano nai bo jago asuk tini borok rok thilei kana tei bo jago asuk accident ongkana tei tamo ongkana tei gari rok boro asuk sogoi rijakana tini jing off video ni bisingte kaham kino saimano nai abagoi takukti bukuk chong norok o channel ta phone subscribe khai kongke tabuno subscribe khai rodi hinke takukti bukuk chong phaide off video shuru khalesna Number 1 hingke kumarga thanani bisingo khobjaknai sidom sora amchayo truck by auto thuta layo khorok buri thika tei khorokni hingke sakdu khumangkha tei sakdu khumannai khorokni ni mung hingkangke sakduku mannai rokni mung ongkha jatrapoti chakma borichinai umar kami masli amchayo mayarani debnath umar bachiba kami pechartol o thilai khorok buri ni mung hingkangke ভাস্কর গোস্বামী উমর বরিচিবা বিশি কামি উত্তর পাবিয়া ছড়া কাঞ্চনমালা উমর বিশি বাচিবা কামি মাসলি শিববাড়ি শরৎ কারবারি আমচয় হরিশঙ্কর দেবদাতা উমর বাচি नै কামি মাসলি আমচয় গিরিমালা চাকমা কামি মাসলি আমচয় Number 2 hingke takukti bukuk chong jiraniyawo belai no kirma chinjake accident ongkana rok nai di takukti bukuk chong tip prasa khoroksa belai no kirma chinjake bini auto rok sogoi rijakha anh khát là cái sao cái alo lục nó cá cái sếp phải cả cá phải cái nó ăn khát bún thang bún khô tổng ta bro anh khát cái này cái nào nó bút thang cái tao mà cái này cái bro bro không cái ăn cái khăm cái sẽ cái ăn sai sọc lòng cái nó ôm bro bro xí khóเลยnày nhá phải mà ní thang lại cái này bro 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 phun phải cái ăn clang thang cái này takukti bukuk chong omom kha tini ni bai mia ni news hinkin noro kaham ke no saimana mujugongke siddi gari manjamani abon noro kaham ke saimana mujugongke tabon o video click khadino go malane o video ni bising toi